Astagfirullahaladzim. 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 الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ولجميع أصحابه ولتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ولجميع مشايخنا والمعلمين والأستاذنا والقراباتنا والقراباتهم وأمواتنا وأمواتهم ووالدينا ووالديهم وجداتنا وجداتهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. Pertama-tama, marilah kita panjatkan segala puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan segala limpahan rahmat, taufik, dan hidayahnya, kita dapat berkumpul kembali di majelis yang mulia ini. Mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di majelis yang mulia ini, mudah-mudahan segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita, keluarga kita, jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan segala hajat kita kabul, dan mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah indal maut. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tidak lupa pula salawat dan salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beserta keluarga-keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, dan pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. قال المصنف رحمه الله تعالى وأدام النفع بعلومه وعلوم في الدارين آمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, السخاء شجرة تنبت في الجنة، فلا يلج الجنة إلا سخي. والبخل شجرة تنبت في النار، فلا يلج النار إلا بخيل. رواه ابن ماجه أو رواه ابن حبان في الضعفاء. Artinya, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi kita, murah hati itu ialah satu pohon kayu yang tumbuh di dalam syurga. Maka tiada masuk akan syurga itu melainkan orang yang murah akan hatinya. Dan kikir itu satu pohon kayu yang tumbuh di dalam api neraka, maka tiada masuk ke dalam neraka itu melainkan orang yang kikir. Nah, ini Nabi manakan. Di situ kalau sambungannya lah. Nah, itu. Kita masih masalah nang adab nang kalima, yaitu penyakit hati nang kalima, yaitu sifat bakhil dan cinta kepada harta. Jadi Nabi memadahakan kepada kita, orang yang pamurah artinya kada pamalar. Orang yang dermawan, maka nanti tempatnya itu di dalam syurga. Kenapa? Karena ujar sidin, orang yang hatinya itu murah, hatinya nih, hatinya dermawan, kada pamalar, maka ia baisi pohon di dalam syurga. Udah pajangan lah. Alhasil orang nang kada pamalar tu masuk surga. Itu aja sudah, iya lah. Nah, sedangkan orang yang pamalar itu ujar Nabi pasti masuk neraka. Kenapa? Karena orang yang pamalar itu inya baisi kabun dalam neraka. Tan pohon kayu ya kabun nih ngarannya lah. Dan baisi kabun seorang di dalam neraka. Mun baisi kebun pasti ja gulu jua tailangi ja ta. Ya kan? Lambat-lambat laun ya tailangi jua. Nah, jadi kita aja lagi lah mudahan ya lah. Bila handak masuk neraka pamalar. Bila handak masuk surga jangan pamalar. Ya dah kalah. Nah. Nabi madahakan. Biasanya di antara penyebab pamalar itu kan semalam adalah penyebab kita pamalar, timbul nih sifat pamalar nih. Kenapa? Itu sebabnya karena hubbud dunya atau hubbul mal, cinta lawan harta. Bila di dalam hati kita ada sifat cinta lawan dunia atau cinta lawan harta, maka orang itu pasti pamalar. Bila timbul pamalar, itu kena timbul penyakit nang lainnya. Orang pamalar tuh, nya kada mau hartanya tuh keluar. Kada mau. Orang yang cinta lawan harta, nya kada mau harta tuh bakurang mun kawa batambah. Bila sudah timbul sifat nang kaya itu, kena ada orang nang menyaingi lawan inya, nya sakit hati. Nya itu, nya apa jar urang tuh, apa ngarannya, baalur, jadinya baalur. Asalnya pamalar aja, imbah pamalar timbul hasad, imbah pamalar timbul sombong, imbah pamalar timbul ujub, imbah pamalar timbul ria, imbah pamalar timbul panyarikan. Orang pamalar tuh banyak panyarikan mang lah. Aja lah bujur lah. Nah, pian manggutakan berarti bujur tuh. Iya kalau lah. Orang pamalar tuh kada kawa kada sedikit ja tasalah ampun inya bamamai. Kata kala. Ha. Pantas saja ujar Nabi, orang yang berisi sifat kikir atau pamalar, maka orang itu pasti masuk neraka. Belum masuk neraka nang bujur, dalam dunia aja sudah kaya neraka. Jadi orang pamalar tuh kada nyaman pian. Ah, di rumah tuh pamalar, ya kan? Datang kawan bailang, hakun menyimpani. Iya, hakun menyimpani. Maka kawan ni pulang takadang kada tahu di waktu jua. Iya ja guru bekisah, tuntung nya ngalimping. Nya ngalimping. Limping tuh panas-panas buati gula di atas yang lelah. Iyalah. Ah, nyaman andak di muharat di nih, di meja ruang tamu andak kena. Cuman dia handak makan seorang muka TV. Datang kawan bailang. Assalamualaikum, jar kawan. Nah, kapapamalaran kada kawa lagi membawa, buat lem kepala kupiah tuh kupi, jar guru. Maka nang panas-panas nih tuh sidin, ah, kapapamalaran. Tabarongan ja sidin pulang kepala gundul. Ah, jadi kawan nih lanai ya, nah, orang pamalar. Kawan datang bailang dapat aja. Sangka satumat saknya lawas. Ya teh saking anunya belilihan di sini. Ai, inya gula tuh bila kena panas apa? Lilih lah. Nah, jadi ja kawan, napa tepaluh kah? Ya, han. Sangka tepaluh. Maka am limping-limpir sini nah. Han. Nyaman lah orang pamalar itu. Hah? Nyaman lah. Kada nyaman lah. Caka am nah andak. Ai kita pas banget ikam datang. Baik. Kita makani limping. Kanyang bedudua. Ini kada, kepala panas, parut lapar. Iyalah, ya Allah. Dunia aja ja guru sudah kalapa anu apa neraka bagi inya, apalagi akhirat orang pamalar. Ini contoh aja pang lah. Mun ada di sabujur tuh. Iyalah. Ini kada nyaman lah. Karena ujar apa, ujar ulama, dunia ini sebagai apa, cerminan daripada negeri akhirat. Ini dunia. Handak marasai surga kaya apa? Lihatin nikmat dalam dunia. Handak marasani azab dalam neraka dimapa? Lihati bala dalam dunia. Ini cerminannya aja. Nah, orang saking pamalarnya dah. Ya teh, nah andak limping di kepala tuh kupi, alai kawan pandir sakit dah. Hanya dunia sudah. Aja kada baik jua pamalar tuh lah. Kada baik, lapah. Mudahan kita jangan jadi orang pamalar. Tapi mun orang tuh pemurah, belum masuk surga, belum mati, dalam dunia aja nyaman banget. Yalah, nyaman banget. Ai, orang nih kada pamalar pian uma, orang tuh nah belum lagi apaan udah lawan kita nih hormat. Udah lawan kita nih mau menulungi. Kenapa? Inya kada pamalar. Kita ada kesusahan, nah kenapa pian? Aku nah takana ada anu ini. Eh, kena pian tenang, ulun maurusakan, pian tenang aja. Wah, iyalah. Ini aja guru tuh. Ilmu orang nang kada pamalar nih sama di ada apa di antara ilmu nang dicari itu ilmu nang dikasihi orang. Ini nang disuruh tuh kita menuntut ilmu, cari ilmu nang dikasih sayangi orang. Di antaranya ilmu nang kada pamalar teh. Mudahan kita dapat nang kaya itu lah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-sakhiyul jahidu ahabbun ilallahi ta'ala minal abidil bakhil." Rawahu At-Tirmidzi, Gharibun Al-Iraqi. Artinya, ujar Nabi kita, orang yang murah hati itu yang jahil. Artinya, orang yang murah hati tapi jahil orangnya. Orangnya ni kada pamalar kada, tapi orangnya jahil. Arti jahil tu orang kada beilmu, orang biasa aja. Tuan guru kada, alim kada, biasa pang. Kada tahu napa-napa inya. Itu terlebih kasih kepada Allah Ta'ala daripada orang yang abidin, yang kikir. Artinya, orang abid ini orang yang ahli ibadah. Bahkan ada di dalam hadis nang lain, "Ahabbu ilallahi ta'ala minal alimil bakhil." Artinya, ada jua. Di sini kan abid. Di kitab nang lain, di hadis nang itu ada alim, ada jua. Artinya, orang yang kada pamalar tapi jahil itu lebih dicintai Allah daripada orang nang alim tapi pamalar. Daripada orang nang ahli ibadah tapi pamalar. Nah, ini kita beribadah semalaman lainnya kawa beribadah. Ya kan? Sembahyang mulai habis isya tuh sembahyang sunat macam-macam. Zikir sudahnya 70.000 kali. Wah, 70, berapa? 7 laksa lah. Yalah. Oh, 70.000 kali itu 7 laksa. Kanyang pian 7 piring laksa tuh. Nah, maliga membaca nintu. 70.000. Ya. Belum lagi sholawat, wah, ribuan. Membaca Quran kawa batangah juz atau kawa sakhatam semalaman. Cuma orangnya pamalar. Digatuk sedikit aja kada mau. Pokoknya pamalar orangnya luar biasa. Ini jar Nabi kita lebih dicintai Allah daripada cintai Allah orang nang jahil tapi inya kada pamalar, sedangkan orang ni alim, orang ni ahli ibadah tapi pamalar, Allah kada suka jua. Kenapa? Karena Allah memandang akhlak. Nah, ini adab ngarannya. Makanya kita, artinya setiap kita bagawi, baamal, itu bila kadada adabnya kada dipandang Allah. Nah, makanya di dalam rumusan ilmu, ilmu agama, setelah Rasulullah, syariat lalu dibagi oleh para ulama supaya kita kawa mencerna daripada ilmu nang diberikan Allah kepada Rasulullah, diturunkan kepada kita, dibagi oleh ulama kepada tiga macam. Jadi nang wajib nih, nang wajib kita kaji itu tiga. Pertama ilmu tauhid, kedua ilmu fikih, ketiga ilmu tasawuf. Mun zaman Rasulullah kadada nang tiga ngini. Kenapa? Ai karena sudah terangkum dalam diri Rasulullahnya. Ada kita wahini Rasulullahnya kadada, artinya ketika kadada itu sudah wafat. Ya kan? Nah, lalu kaya apa kita supaya kawa mencerna ilmunya Rasulullah, jadi ulama tunggal dikitan. Tunggal pak, pak mampak lo lah. Pak apa ngarannya, tunggal apa paknya leh. Pak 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 pak. Nya pak pak anu apa tunggal apa ngarannya tuh, tunggal bahagian lah. Karena kita nih kan ngaran orang awam itu kada kawa langsung ruruk beruruk lo, kada kawa ya lah. Jadi jar ulama bagi pertama tuntut tauhid dulu. I'tikad bujurakan. Jadi khusus i'tikad aja. Kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, i'tikad siapa dipakai, ulama siapa dipakai, ulama Al-Asy'ari dan Imam Al-Maturidi. Itu tauhidnya dipakai. Iya, nang sifat 20. Makanya bila ngaji tauhid Ahlus Sunnah wal Jamaah, nang diudak cuma sifat 20 aja. Kadada nang diudak nang lain tu kada. Fikih kadada, tasawuf kadada situ. Tauhidnya wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith, qiyamuhu ta'ala binafsi, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, sampai mutakallimun. Itu ja diputar-putar. Lalu karena nang sifat 20 pada Allah Ta'ala ada 20 nang wajib, nang mustahil ada 20, nang jaiz ada satu. Jadi berjumlah barataan 41. Nang mana 41 ini ujar ulama supaya kita nyaman, nyaman pulang, ha, dihalusi deh. Dilingkas, dimasukakan ke dalam kalimat la ilaha illallah, 41 aqaid. Ini tauhid nang wajib dikenali dulu. Jadi waktu kita berucap la ilaha illallah, kadada Tuhan selain Allah, siapa gerang nang ngaran Allah Ta'ala ngini? Bepadah lain Tuhan ya, Tuhan tu kadada, hanya Allah nang ada. Itu kalau dulu nah. Ini kadada Tuhan selain Allah. Nah, amunnya kadada Tuhan selain Allah, Allah ni siapa? Siapa gerang Allah? Allah ini ujar ulama alladzi dzatul wajibul maujud. Bikamali sifatihi, Allah Ta'ala ini adalah zat nang wajib ada dengan sempurna sifat sidin. Nah, ini dilajari. Lajari dahulu. Ya kan? Sudah kawa, artinya pinandu nih. Ada pinandu tuh ya paham sedikit lah, tahu lah dahulu. Siapa gerang Tuhan? Allah. Siapa Allah Ta'ala nintu? Zat nang wajib ada. Kenapa jadi wajib ada? Karena sidin sempurna. Nah, itu. Ini secara kesimpulan. Kenapa jadi sempurna? Kada mau illa ilaha nang jadi Tuhan tuh kecuali orang nang sempurna. Mun kada sempurna kan mau jadi Tuhan. Siapa nang kada sempurna? Makhluk kada sempurna. Buktinya makhluk kada sempurna, makhluk ini masih iftikar, arti iftikar masih bahajat. Buktinya bahajat, kita kada kawa baapa-apa kecuali dengan pertolongan si urang nang mahajati. Mustagna, siapa mustagna nintu? Allah. Nah, kaitu bukahnya. Sifat dulu pemulaan lah. Yalah, lalu bajikir la ilaha illallah, kadada Tuhan selain Allah. Muntung baucap dintu, hati yakin sudah sempurna. Nah, lalu imbah tahu di Allah, lalu Allah pulang menyuruh rasul-rasulnya, siapa gerang nang utusan-utusan Allah ni siapa? Oh, ada berjumlah nang wajib apa bagi apa nang diutus Allah, rasul, nabi dan rasul berjumlah 25. Nang paling afdal di antara nang 25 itu satu, siapa? Nabi Muhammad. Lalu kanapa nang 25 ni diangkat jadi nabi dan rasul? Oh, baisi sifat pang. sifat nang sempurna bagi makhluk. Apa sifat nang sempurna bagi makhluk? Nang wajib ampat, nang mustahil ampat, nang jaiz satu. Nah, ini. Napa-napa nang ampat? Sidik, amanah, fatanah, dan tablig. Nah, itu masukakan ka mana nang ampat tadi? Ampat tambah ampat, ampat nang wajib, ampat nang mustahil, delapan tambah jaiz. Jaiz kanapa? Arti jaiz itu artinya harus. Arti harus itu sama nang kaya makhluk aja jua, sama nang kaya manusia aja biasa, cuma kada kaya manusia biasa. Artinya tasarah sidin. Itu jaiz ngarannya, boleh aja lawan sidin. Jaiz. Nah, disimpulakan nang ampat tambah ampat, nang ampat wajib, nang mustahil ampat, nang harus satu, jadi sambilan. Sambilan ngini supaya nyaman pulang bagi kita, dimasukakan dalam kalimat Muhammadur Rasulullah. Nah, ini. Lagi bila baucap, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Allah, tambahiakan kasih sayang pian, rahmat pian kapada nang ngarannya Muhammad. Nah, Muhammad ini kanapa disambat Muhammad, kada disambat kadua limanya? Kanapa dua ampatnya ditinggal? Ni nang seikung nih aja sudah mencukupi nang dua ampat. Kanapa? Panghulu nang dua ampat itu siapa nang dua lima? Nang iya nang seikung ini, nang bangaran Muhammad. Nah, lalu ai muntung baucap, "Ya Allah, tambahiakan rahmat pian, kasih sayang pian kapada Nabi Muhammad." Kanapa lawan Nabi Muhammad kada kanu kita? Karena sidin ini urang nang sampurna, urang nang apa, bagus, urang nang baik, kita pang kada. Nah, ini kanapa jadi kada? Sidin basifat sidik, kita kada sidik. Sidin jujur kalo lah, kita napa, pandusta. Sidin basifat amanah, terpercaya, kita pang banyak badusta jua. Atau kada percaya, sidin manyampaiakan, kita banyak nang bakilah. Yalah, sidin pintar, kita bungul. Nah, ini buktinya kita bungul, jar guru, bulu katiak kita berapa? Siapa nang tahu? Ayo, insinyur mana haja, takuni ja. Pintar kaya apa aja, titel di belakang, dolanya, we, titel nang sekolah tu apa? S1, S2, S3, S giro, apa? S apa lagi ta? Nah, SAG, apa-apakah lah, macam-macam, doktorandus, insinyur, ya lah. Sajang kepala lungur aja, jar guru. Macam-macam. Takuni ja, jar sidin. Amun dasar bujur pintar, takuni ha, berapa jumlah bulu katiak? Tahu bulu rambut berapa? Siapa nang tahu? Ada nang tahu? Nah, amun kada tahu berarti tandanya kita bungul, jar sidin, dia kada pintar. Nah, sedangkan Rasulullah tahu segala-galanya. Sidin tahu, takuni ha Rasulullah kada percaya. Takuni ha Nabi Muhammad tu kada percaya. Kemana nakuni ja. Kada kena bila batamuan, mudahan batamuan sidin ja lah. Takuni ha. Ya Rasulullah, ta, wani mun wani nakuni lah. Mun wani, iya. Jangan nak batakun pian bahadapan sidin gin kada kawa apa-apa kita. Iyalah, nah, mudahan takumpul lawan sidin kita berataan ya lah. Nah, ini disimpulakan masuk nih sudah Muhammadur Rasulullah. Ini Nabi Muhammad nang iya, kita kada. Lalu bila bersalawat tuh, Allahumma salli ala Muhammad. Oh, Nabi Muhammad ja nang orang paling harat, orang nang harat, aku kada. Nah, lalu timbul di, oh, tauhidnya sudah. Sudah tauhidnya ada, artinya yakin Tuhan nang kita sembah nih, nang kita jadikan Tuhan itu Allah, nang kita jadikan panutan kita, kita jadikan kekasih kita, yaitu utusan Allah. Siapa ngarannya? Nabi Muhammad. Yakin sudah. Bukti kita mengakui sidinnya Allah, Tuhan, mengakui sidinnya Rasul, digawi fikihnya. Gawi fikih. Allah menurunkan Rasul gasan apa? Nah, menampaiakan kisah sidin. Di mana kisah? Nah, macam-macam. Lalu sidin ujar Allah Ta'ala, "Aqimus shalah." Ayo gawi sembahyang. "Wa itauz zakah." Ayo bejakat. Ya, "Sumu Ramadana." Ayo puasa bulan Ramadan. Ya, naik haji ke Baitul Haram, ke masjid apa? Ke Baitullah, ya lah, ke Makkah. Nah, ini amun kita bujur betuhan Allah, tauhidnya tadi bujur sudah, sembahyang inggih, puasa inggih. Nah, ini, ya lah, inggih tarus nih. Nah, bila sudah inggih tarus, Gawi sembahyang, gawi. Sudahkah diterima Allah? Belum lagi. Allah kada memandang gawian lagi. Tapi nang dipandang Allah satu lagi. Napa? Akhlak, ya tasawuf. Nah, rahatan bagawi nintu nah, rahatan sembahyang nintu nah, bujur kada sembahyang kita. Rahatan kita puasa tuh bujur kada puasanya. Aku bujur aja nang kaya sembahyang urang jua, angkat takbir ku angkat jua. Bila ruku, ruku jua aku. Bacaan Fatihah, Fatihah jua. Rukun sembahyang ya 13. Bujur tuh zahirnya. Dalamnya pang pas kada sudah. Apa dalamnya? Tauhid kalau masukakan, tasawuf masukakan, adab. Adab kita, ngaran kita ni seorang hamba, orang nang di bawah, memandang nang di atas, muliakan nang di atas, tunjulakan nang di atas. Apa nang ditunjulakan? Jangan memandang diri beisi sesuatu, jangan. Jangan memandang. Jadi rahatan bagawi, ulun kada beisi napa-napa, pian ya Allah nang harat. Ya kan? Jadi Allahu Akbar. Ya, jar Nabi, "Sallu kama raaitumuni usalli." Sembahyanglah engkau sebagaimana engkau melihat aku sembahyang. Kita kada kawa melihat Nabi. Ya lah? Kada kawa melihat Nabi. Kenapa? Nabi sudah kadada. Artian kadada tu sidin sudah wafat. Nah, kayapa cara memandang hadis Rasul tadi? "Sallu kama raaitumuni usalli." Sembahyanglah engkau seakan-akan engkau melihat aku. Kita sembahyang kaya apa Rasulullah sembahyang, rasakan. Angkat takbir, Allahu Akbar. Oke, ini nah Rasulullah sembahyang. Baca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Oke, inilah Rasulullah baca Fatihah. Ya kan? Ruku, oke, inilah Rasulullah ruku nih, lain beruku, lain ruku, ya lah. I'tidal, oke, inilah Rasulullah i'tidal. Berarti nang i'tidal kaya ini Rasulullah, kita kah Rasulullah karena i'tidal. Nah, ini adab ngarannya. Nah, di sini nang dipandang Allah Ta'ala. Nang dipandang. Makanya di sini Allah kada memandang orang itu alim atau abid, tapi nang dipandang Allah orang tu beakhlak. Akhlaknya nang mana? Kadada marasa diri beisi, kada mau memikirakan diri saurang. Nang dipikirakan tu urang. Orang yang bersifat dermawan itu nang dipikirannya hanya orang lain, tu orang dermawan. Tapi kalau orang tu pamalar, nang dipikirakannya nang mana? Inya. Nah, itu orang pamalar. Lalu akhlak kadada. Yalah. Nah, ini tadi ini kiasan nang tiga tadi. Nah, lalu ke sini bukahnya. Sakhiyun jahilu ahabbu ilallahi ta'ala. Urang nang pamalar, apa, urang nang jahil tapi dermawan itu lebih dikasihi Allah daripada orang nang abid, orang nang alim tapi pamalar. Kanapa? Karena orang jahil sekalipun inya jahil tapi baakhlak lebih mulia daripada orang alim tapi kada baakhlak, daripada orang abid tapi kada baakhlak, tetap mulia orang jahil. Makanya ujar Nabi, "Al-adabu fawqal ilmi," adab itu di atas daripada ilmu. Ya tahu lah. Orang beadab itu lebih dihormati daripada orang alim tapi kada beadab. Biar orang jahil aja pian tapi beadab. Cuma biasanya bila orang tu beadab pak alim biasanya. Yalah, orang alim belum tentu beadab. Nah, ini belum tentu. Banyak aja orang alim, kisah bepadah alim, sekalinya pas saruan tadudi, duduk di palatar menyumpah. Banyak aja. Oh, terkadang saking kada beadab, cuma kada sadar. Ada kada beadab itu merasa ampun sorang aja. Ya, saking timbul penyakit hati nang kaya ujub, tu kada beadab. Ria kada beadab, takabur kada beadab, lawan siapa? Lawan Allah Ta'ala. Nah, nang ini timbul, iya tu jar guru jua, merasa diri asa alim, merasa diri merasa hebat. Akhirnya napa? Wani ja sidin betampai. Urang kadada handak manimbulakan, inya batimbul sorang. Kaya apa? Wani batulisan di muhara lawang. Wani batulisan di halaman, "Tuan Guru top. Alim, siap menerima." Wah, baanu pulang. Kaya wahini jua tah. Yalah, siap menerima pembacaan, siap menerima talqin, siap menerima kifayah, siap menerima sembahyang hadiah, siap menerima macam-macam. Maka pulang batarif. Pembacaan 100K. Oh ya, kaya ini jua. 100K tu napa kali tahu jua. 100K aja lah ini lah. Kan kaya nang baju. Pas sembahyang kifayah plus talqin 100K aja. Nah, ini kada beadab dengan Allah Ta'ala. Kenapa? Inya merasa diri beisi. Nah, itu pang. Nah, lalu kita disuruh sebagai orang nang beriman, disuruh oleh agama tuntut ilmu supaya apa? Menghilangkan nang merasa-merasa tadi. Makanya ujar almarhum guru, tanda orang itu alim bila inya sudah kada merasa alim. Makanya almarhum Guru Seman bahari, jar guru ulun bekisah. Bila mangaji tu di hadapan sidin almarhum Guru Seman Mulia, julaknya almarhum Guru Sekumpul. Bila mangaji di hadapan Guru Seman, nah, mangaji lawan sidin itu saraba salah. Saraba salah pian. Kenapa jadi saraba salah? Sidin malajari kita akhlak. Nah, kadang ujar sidin, ya tih, nang kisah, bila guru nih menjelasakan kita gin cangang kalo kena guru lah, supaya mangarti. Sariki sidin, tunduk sariki sidin pulang. Ih, aja cangang ini guru yang menjelasakan, nah, jelasakan, oh, guru cangang murid nih lawan sidin, lawan Guru Seman nih cangang. Katahuan sidin, tagur sidin. Napa nyawa cangang-cangang lawan unda? Sidin. Unda ni bebinian kah? Sidin itu. Nya lelakian, han, sama benda lelakian nih belajaran. Jadi bahasa kita, kenapa ikam cangang lawan aku, melihat aku ni kenapa? Aku ni bebinian kah ikam lihati tarus? Nah, bahasa kita tah. Tunduk, imbah tunduk, tagur sidin pulang. Napa ikam tunduk? Kada cangang lawan aku, hantu kah aku nih? Jar pulang. Serba salah. Yalah. Cuma dalam kata-kata sidin nang kaya itu, itu ada maknanya. Apa maknanya? Hikmahnya napa? Ujar sidin, nah, han salah lo jar sidin. Serba salah lo. Kenapa? Kita ni salah tarus jar sidin. Kita ni kadada nang bujurnya. Ini akhlak. Artinya kita di masyarakat, di mana haja dalam kehidupan, jangan merasa kita beisi kebenaran, jangan. Artinya jangan merasa bujur. Merasa salah tarus. Gawian apakah? Salah jua aku, salah jua aku. Supaya napa hikmahnya bila ada merasa salah dalam diri? Pertama, bila kita ada merasa salah terus dalam diri, minta ampun lawan Allah nyaman. Kedua, supaya bila dihina urang, dihapak urang, difitnah urang, kada mau tasinggung. Tuh. Bila kita merasa bujur tarus, jangan nak minta ampun, dihapak urang gin bemamai. Ya, tak kalah. Nah, ini akhlak guru melajari. Makanya almarhum Guru Seman tu saat beucap, ujar sidin, tuntutlah ilmu nangai sampai bungul. Cari kekayaan dunia sampai miskin. Itu kata-kata sidin. Berusaha aja ikam behimat jar sidin sampai miskin. Nah, ini tuh bepaling pang pada nang anu lah. Mun kita nuntut ilmu gasan apa? Alim kalo lah. Berusaha behimat cari harta gasan apa? Sugih. Ini kada. Ujar sidin, tuntut ilmu nangai sampai bungul. Beusaha aja ikam siang malam cari dunia sampai ikam miskin. Nah, ini bepaling. Artinya napa? Ujar sidin, cari ilmu sampai engkau merasa kadada baisi ilmu. Nang baisi ilmu tu urang, kita kada. Nah, itu urang alim. Ya, makanya orang-orang alim tu banyak pian haja, inggih pian haja, pian haja tu urang alim. Makanya orang alim tu bagaikan banih nang sudah masak. Wati urang nang masak tu ya, ba, kelihatan handak mangatam. Ini belum lagi mangatam, betanam gin kada. Iyalah, belum lagi. Itu nang banih tu masak tu lah. Batinggul pula. Bila kita nang mangatam, nah, jadi kikih dahulu. Iyalah. Nah, bagi tangan nang daunnya labat, pian makin aja. Iya, bakikih, nah, nyar katam. Ya, nah, inya besambunyi. Orang alim, inya kada mau merasa alim. Takadang banyak orang alim, jar guru jua di kampung-kampung ni, takadang kaya wali-wali Allah Ta'ala tu banyak wahini menyerabut, menyabuh. Artinya kada kaya potongan orang alim dah. Ada nang dagang pintol ha, soalnya wali. Ada nang badagang jamu ha, wali. Ada nang mencari sampah ha, wali Allah Ta'ala. Han, inya bila urang sudah kaya itu tu, makanya jar almarhum Guru Seman, carilah ilmu, tuntut ilmu sampai engkau bungul. Kada merasa lagi seorang beilmu. Nah, kecuali kena ada sesuatu hanyar takaluar. Nah, itu. Sama cari haja dunia, behimat-himat sampai miskin. Artinya bila sudah banyak harta, jangan merasa diri beisi kekayaan. Nang sugih ini siapa? Allah nang sugih. Nah, bila sudah merasa Allah nang sugih, kita nih sebagai hamba nang miskin, walaupun secara zahir harta banyak melimpah di higa kita, tapi tetap merasa hamba, merasa miskin. Ini nang di higa ni kada pamalar kita, nah, mau pamalar. Kenapa? Aku kada sugih jua, nang sugih Allah Ta'ala. Lain ampunku ngini, tugasku napa? Sebagai mengikutiakan. Jadi kena bila ada orang minta, aku bagi. Nah, ini orang kada pamalar. Artinya supaya jangan pamalar, jangan merasa diri sugih. Nah, itu adab akhlak ngarannya. Mudahan kita kawa maamalakan lah. Yakni orang yang jahil, yang murah hati itu terlebih baik daripada orang yang membanyakkan akan berbuat ibadah, tetapi kikir dan jika ia alim sekalipun. Nah, jadi kada mandang zahir, nah, ianya akhlaknya jua. Makanya innallaha yanzuru, innallaha la yanzuru ila ajsadikum au, apalagi, au quwwatikum au malikum, ya kan? Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Ini jar Nabi, au kama qala. Sesungguhnya Allah Ta'ala kada memandang kepada rupa engkau, kada. Ini Rasulullah mengatakan. Jadi kita jangan tagana di rupa. Sesungguhnya Allah kada memandang kepada jasad engkau, kada. Kalau kue awak bariannya, kalau bibinian telah putih, banyak langsing, beuh, ih, wih, kata kalau harjan dah, iyalah, pokoknya wah nyaman tuh bang ujar, dilihat deh. Ada, jangan tagana di situ. Allah kada memandang nintu. Atau bariannya merasa diri bisi harta banyak. Lalu ai bariannya asa iya sudah, asa mulia. Ya teh saking merasa banyak bisi harta, ya ja guru ja betukar sayur aja bekipik. Nukar sayur bekipik. Oh, paman sayur. Paman ni berapa paman anu ni paman? Kacang panjang ni paman berapa paman? Wah, bekipik. Kada hujan kada lo, hai aja paman. Kada kahujanan kada ampun ku nih. Nah, bekipik. Oh, bekipik. Nah. Ini paman berapa paman kacang panjang ni paman jasa nah. Ah, kada kahujanan ampun ku lo hai, ampun ku kutukupi tarpal tadi kada hujan kada aja. Kada kacang kada pamanan dikipikakan. Ini nah asa longgar ujah. Oh, pulang. Napa nah longgar lah? Ini nah tadung di tangan melingkar tuh. Iya kan? Hah? Merasa timbul ai. Oh, jadi yang di higa pulang sama jua. Bah, kisahnya aja nih toh. Nah, pulang. Ih, tahu lah tuh, tuh kreditan jua. Ujahan belum lunas. Ujah. Ya Allah. Jadi sama berdua. Iyalah. Kan? Ini gara-gara apa? Memandang deh harta, merasa bungas. Wah, ih jua. Ya Allah. Allah kada memandang itu. Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Tetapi Allah memandang kepada hati-hati kalian. Ini dipandang Allah. Jasad selambatnya hancur. Kita membagana di jasad macam sakit hati. Iyalah. Merasa diri bungas, ujungnya sakit hati pian. Bujur lah. Ini jasad kita nih paling lawas berapa tahun? 40 tahun ke atas yang sudah berubah. Lagi 20 salawe, beuh kekancangannya. Jepang. Pokoknya lalakian tuh bila melihat, beuh, nintu diandalakan. Ingat, bila sudah 50 tahun, 40 tahun ke atas, lekot aja gua juga ada. Kada kawa, diandalakan tuh kada kawa. Apalagi masuk dalam kubur, paling kencang seminggu hancur pian. Ini mengandalkan harta, harta ini siapa? Ada setumat ya Allah Ta'ala. Ya, ada nang berucap pian lah. Ini ada sekejadian. Orang ini mengandalkan harta, timbul sifat di hati ini sombong. Timbul sifat di hati ujub, ya berucap ada kejadian. Oh, aku ni jah, baisi harta aku ni banyak, tujuh turunan kada habis. Imbah beucap, pian kada lawas saminggu bangkrut. Yang tujuh turunan. Jangan bagana di harta, ya kalau lah. Di mana baga diam nih hati bujurakan. Dan kita kawa. Nah, bila hati kita bujur, kena masuk ke dalam kubur, ini hati kita nih nang hidup kena. Hati kita nang hidup. Nah, lalu bila sudah hati kita nih hidup, nah di sinilah kena surga nang min riyadil jannah, inilah surga nang bujur-bujur. Tapi bila hati kita mati, belum masuk dalam kubur, sudah dunia ni nang kaya api neraka. Mudahan kita selamat barataan, ya lah. Mudah-mudahan, nggih. Ini akhlak dilajari oleh Rasulullah, ya lah, gitu. Nah, akhlak ni, Bang, nyaman ai maucap aja lah. Mudahan kita kawa, ya lah. Mudah-mudahan bagamat nah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma ja'alallahu waliyan lahu illa ala sakha'i wa husnil khulqi." Nah, ini tanda handak jadi wali. Mudahan ada. Ya, bila kada ada, mudahan ada. Ujar Nabi kita, tiada menjadikan oleh Allah Ta'ala akan aulianya, melainkan atas murah hati dan baik perangai. Nah, ini tanda orang wali. Bila ada di dalam diri kita, anak kita, kawan kita, laki pian, bini ulun lainnya jua, ada tanda nang ini, wali tu orang tu. Artinya, orang ni akhlaknya bagus, pamalar kada. Makanya jar guru melihati orang kakanak tu lah, kakanak kita, anak kita tuh nang masih, artinya masih halus lah. Ya, nang di bawah umur 7 tahun, ya, nang bibia bisa anunya sudah. Itu kebanyakan kakanakan pang mamalarakan kalo lah. Kebanyakan nih. Nah, bila ada anak kita di bawah umur 5 tahun, inya kada pamalar. Inya katuju manggini kawannya, membantu kawannya, menyenangkan hati kawannya, pacang jadi wali jar sidin. Kakanak tah. Pacang jadi wali. Tapi bila mulai lagi halus, nak beli nak, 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 ya. Nah, ini wallahu alam jadi wali wala kada tahu deh. Kada tahu ini. Kada tahu lah ini. Cuma mudahan bagi kuitan mendoakan mudahan jadi wali nak ai. Iya lah. Cuma biasanya bila mulai lagi halus nang kaya itu jadi wali. Ini imbah ganal pulang. Asa dinto lagi halus. Ganal, lalu inya mau nuntut ilmu. Imbah tuntut ilmu, berubah akhlaknya, asal pamalar jadi dermawan. Asalnya orangnya acuh-acuh jadi sosial, inya membantu orang katuju, mikirakan orang, oh, betul pulang lawan orang tuh kada suah sarik lawan orang, ya lah. Bisa wali sidin tuh. Bisa wali. Tapi bila nang menuntut ilmu masih aja pamalar. Ih, masih aja. Malahan bulik pada pengajian kita ke warungan, ayo ha aja. Ih, ciling-ciling nah. Napa ciling-ciling? Minta bayariakan. Iyalah. Nah, ini kan dia wali, ini wala berarti sidin. Iya kan. Sembahyang Jumahat, jar guru jua. Wah, celengan lalu celengi jar sidin. Jangan dicelengi aja, dibuat duit jar sidin. Ya. Nah, ini akhlak jua. Ini tanda ma ja'alallahu waliyan lahu illa ala sakha'i wa husnil khalqi. Tiada menjadikan oleh Allah Ta'ala akan aulianya melainkan atas murah hati dan baik perangai. Ini orang wali. Makanya orang jadi wali Allah Ta'ala kada mau pang pamalar. Guru-guru kita tuh kada ada nang pamalarnya. Ih, seorang bujur ya kada wali. Wala iya, waluh maginnya. Baguruan barang. Iyalah. Wan guru-guru tuh ya Allah, tawadhunya luar biasa. Almarhum Guru Zuhdi tuh ya Allah, sidin tawadhunya. Orangnya luar biasa, kada pamalar. Parkir orang 2000, sidin kada 500.000. Ayo, parkir mutur. Nah, calok sidin kantung ada duit habang. Nah, jar sidin gasan ikam nang ai, kulitaan. Oh, kita dang dulah 500.000, 2000 adalah. Oh, banyak duit pacah adalah. Ini kita aja bener lah. Ya Allah. Ada dah. Ada duit. Mana sidin? Kada pandang ada nah. Nah, jar sidin. Ini almarhum guru Sekumpul dintu jua. Yalah, orang manyarwi sidin aruhan, ha? Baaruhan nyarwi sidin datang, badudian sidin bulik, malah orang habis kan. Babulik basalaman, nah gasan ikam jar sidin. Gasan ikam. Duitnya dua kali lipat pada nang baaruhan tadi. Nah, ini guru-guru kita ya lah, mudahan dapat syafaat sidin barataan. Hanya menurut Rasulullah pang. Rasulullah tuh pian ya Allah sifat sidin tuh inna ahsanan nasi khuluqan wa khalqa. Sidin tuh akhlaknya luar biasa. Kada memandang datang harta ghanimah habisakan sidin kanu ashabus sufah. Ashabus sufah tuh urang nang paling miskin di kota Madinah. Buhan Abu Hurairah tuh urangnya. Bila Rasulullah makan, hanyar makan. Bila Rasulullah kada makan, parai. Atau asa besumpah, berumah kada, mana bediam di pondok, pondok siapa? Rasulullah maulahakan tu gin masyarakat. Kan? Ya kada, asa besumpah. Nah, ada harta, nah, belian sidin. Ini akhlak Rasulullah. Orang memberi makanan nang kaya ini, kada pernah Rasulullah menghina makanan orang. Kada pernah akhlak Rasulullah. Kan murah lah. Ini baikan sidin. Iya, nang suah datang seorang perempuan membawa buah. Kada ingat ngaran buahnya, buah napa, membawa buah. Dijulung anu Rasulullah, dihabisakan sidin barataan buah tadi. Jadi nang di higa ni handak kaya marasai, cuma dihabisakan sidin. Habisakan sidin. Pas sudah bulik, takurihing sidin bulik, orang nang binian tadi bulik. Jadi jar nang sahabat di higa, "Ya Rasulullah, ma pian ngini kalaparan kah? Laparan kah? Kami handak kaya di higa jua marasai." Ujar Nabi, "Kanapa aku kada memberi buhan ikam?" Jar sidin ni makanan si napa nang buah nang diunjukinya tadi pamasam. Tapi aku kada handak manampaiakan bahwasanya di kamasaman tu di hadapan inya. Amun kujulung lawan buhan ikam, usia buhan ikam kada tahan. Makan masamnya ikam ngini liwar, mula aku sakit parut iya aja. Kada handak sidin dintu. Nyalahan beucap dintu kada. Ini akhlak Rasulullah. Ini nang para aulia Allah Ta'ala tu menuruti nang kena. Namun kita, ya Allah, jangankan masam pian, gangan ja hambar kuriak-kuriak. Om menyaloh aja. Habis kah uyah dapur. Ini ja bilang ganyau wara, banyu kacauan sok diulah. Ya Allah. Nah, ini Rasulullah kada pernah dintu. Siti Aisyah batakun, "Ya Rasulullah, kayapa rasa makanannya? Nyaman kah kada kah?" "Nyaman aja sidin, cuma jaka dibuati uyah makin nyaman lagi." Ini nang maulah ni kada marasa tasinggung. Yalah, ini kada. Kaya abahnya, "Ikam ngini habis kah uyah ya, kada bisa lalu masak hambar tahulah." Ya kan? Ini ya Allah. Ini nang diumpati oleh para aulia, akhlak-akhlak Rasulullah nang kaya ini nah. Mudahan kita kawa maniru ya lah. Ini parak dah maulid nah. Ya lah, parak dah maulid, hidup berapa nih anu kena malam Jumat leh hidup leh. Iyalah. Mun kada salah malam Jumatnya ya. Hari Jumat nih hidup insyaallah. Mun kada salah hitung lah. Malam Jumat tadi kami kan gitu, insyaallah menyambut bulan malam Jumat ini. Nah, hidup nih bulan Maulid, bulannya Nabi Muhammad. Nah, di sini kita ayo berlomba tampaiakan akhlak Rasulullah. Pas saja pang kita buhan Hulu Sungai nih, insyaallah menampaiakan akhlak Rasulullah. Nah, sabulanan nah baaruhan. Memang ngalurakan akhlak Rasulullah nang dermawan nah. Undangi kakawanan ya lah, tapi kawalah di sini beundangan. Kadada belum leh. Kada kami tu mun di sana anu haja pang apa ngarannya sakampungan haja dahulu. Cuma ujar dangar habar ada izinnya aja lah udah. Udah cuma kada suah jua bagi undangan buhannya. Jadi kalau setengah bulan akan datang itu hidup berapa? Berapa ya? Nah, tapi hitung Jumat satu, tujuh minggu, kurang lebih 10-an sekolah. Ahad akan datang leh hidup 10, mun kada khilaf. 10, hidup 10. Napa maulud ya? Kada tahu kali. Hah? Salajur lah. Ada paling ada di 10 bulan Rabiul Awal. Kita nampakakan akhlak Rasulullah. Ya kan? Artinya ini siapa nang kawa baacaraan, acara. Bila kada kawa seadanya, bila kada kawa jua bantu nang kawa. Cuma jangan, artinya kita menampakkan akhlak Rasulullah itu jangan bapilih siapa aja undangan, jangan bapilih. Ini kada pang lah, maaf biar takadang dah. Bila datang pakai ban ampat lawan nang ban dua bekreng kreng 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 nang betunjak, takadang tatuju ka sini nang ban ampat nintu nang didatangi dahulu pada nang betunjak tadi. Seharusnya napa? Sama akan. Mun kawa nang ban dua ngini dimuliakan pada ban ampat. Apalagi nang ban dua ni keluarga, ini urang, jangan nang ini dahuluakan, ni nang ini. Handak manampaiakan kalo? Maka nang dibaca rahatan maulid itu tuh akhlak Rasulullah nang dikisahakan. Iyalah, mun bapadah napa di dalam maulid macam-macam. Inna ahsanan nasi khuluqan wa khalqa. Ujar. Rasulullah tu akhlak nang paling mulia, urangnya dermawan. Idza da'au miskinu ajabahu ijabatan muajjala. Bila urang miskin, oh, tulungi sidin lakas. Ini dangsanak keluarga pas tabarungan di bawah sorang. Yuh, kam sana aja, ngapa ngini? Ujar, ha, jangan. Yalah, ini akhlak Rasulullah. Jangan dibeda-bedakan. Kita niat apa? Memeriahkan maulid Nabi, memeriahkan kelahiran Rasulullah. Gasan apa? Ni manampaiakan ni nang bulan ngini nah. Siapa garang nang lahir? Nabi Muhammad. Siapa garang Nabi Muhammad itu? Rasul Allah, kakasih Allah, bahkan Nabi Muhammad pun kakasihku. Kenapa? Akhlak sidin bagus, urangnya mulia. Mudahan ya Allah lah, mudah-mudahan kita kawa lah. Cuman kali Arbani Arab Mustamir lah. Ya lah. Nah, Mustamir tah. Napa amalannya guru? Ah, iya am. Arab Mustamir itu ujar dalam kitab, di khilaf kitab Fawaidul, hadis di Fawaidul Kabair kah? Itu ujar ulama, di arba terakhir daripada bulan Safar, Allah menurunkan bala sebanyak 360 ribu, ngeri khilaf. Ada 360 kah? Bala nih turun. Nah, jadi disuruh pada hari Arba atau malam Arba itu diusahai ikhtiarnya, syariatnya disuruh sembahyang tulak bala. Berapa rakaat? Empat rakaat. Sembahyang tulak bala. Niatnya usalli sunnatan lidaf'il bala rak'ataini lillahi ta'ala. Dua rakaat, dua rakaat menggawi. Bila kada kawa dua rakaat, dua rakaat, empat rakaat langsung. Hanya nang dibaca itu inna a'tainakal kautsar sebanyak 17 kali, qul huwallah sebanyak lima kali, falak sekali, anas sekali, keempat rakaatnya. Itu dibaca. Bila asa kebanyakan inna a'taina 17 berapa? 17 kali tadi? Sakali barang. Ini sakali-sakali aja berataan ya am. Amun asa katapi ingat inna a'taina. Napa nang pian ingat? Qul huwallah aja ja, aju ja. Gawi ampat rakaat. Tuntung baca Yasin. Yasinnya sakali, cuma bila sampai salamun qaulan mir rabbir rahim diulangi sebanyak 313 kali. Uma, uma, uma. Bila mendengar tus-tus tuh uma, uma, iyalah. Untung kada malam nisfu. Malam nisfu berapa? 2000 berapa malam nisfu tah? Hah? Nang baca nang la ilaha illa anta tah. Mun itu bagiannya uma lagi nintu. Nang 2000 lebih. Ini 313. Nang dibaca salamun qaulan mir rabbir rahim, salamun qaulan mir rabbir rahim, salamun qaulan mir rabbir rahim, salamun qaulan mir rabbir rahim. Ya paling gancang setengah jam tuntung. Itu berlambat lah. Melaju main seperempat jam sawat. 313, ada sawat 400 belum. Ya, bacanya terserah handak balagu kah kada, terserah handak malam Senin, malam Arbanya atau hari Arbanya. Nah, itu waktunya tah. Mun doanya itu ada di risalah amaliyah, cari ha. Ulun hafal doanya. Dan mun ulun bacakan jua kada kawa catat, panjang. Iyalah, ini cari di risalah amaliyah tuh ada doanya. Nah, baca doanya. Handak bajamaah bagus, handak soranganan bagus aja jua. Mun kawa digawi, gawi. Bila kada kawa aja sudah, banyak istighfar. Jadi pada hari itu imbah tuntung itu banyak istighfar, banyak salawat. Kanapa? Karena nang dua amalan ini, dua amalan nih, istighfar lawan salawat, ini amalan panulak bala. Istighfar menolak bala, salawat menolak bala. Kanapa? Karena istighfar meminta ampun. Karena di dalam kitab itu, di antara penyebab bala turun ke suatu kampung, suatu daerah, itu karena kebanyakan dosa. Itu penyebabnya. Ya nah, bila dosa di kampung tuh banyak, kada usah banyak, saikung gin. Iya, saikung aja. Banggawi dosa, cuma dosa nitu bersengatan bagi Allah Ta'ala, Allah sarik, sakampungan kana bala. Nah, lalu kita disuruh supaya bala ni jangan turun, banyaki minta ampun. Karena siapa nang minta ampun, maka Allah ampuni dan rahmat Allah turunakan. Apalagi di kampung nintu. Inna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihimul barakah. Apabila suatu kampung mereka beriman kepada Allah, lalu mereka takwa kepada Allah, artinya patuh, bila ada dosa minta ampun, ada amalan beribadahnya, ya lah. Minta ampun beribadah, lafatahna alaihimul barakah, maka Allah bukakan kampung itu barakahnya luar biasa. Tapi bila kampung tu kada beiman lawan Allah, banyak dosanya, manggawi maksiat terus, nah di sini kena nang Allah turunakan bala di situ. Kada nang mahadang nang hari arba mustamir lah. Balum mustamir udah bala turun, kenapa? Maksiat terus. Ya lah. Nah, lalu kita disuruh minta ampun, mengakui kesalahan. Berapa kali? Terserah berapa pian kawa. Ya kada kawa 100.000, 1.000. Nah, 100.000 kan langsung 1.000, turun banget. Asa kebanyakan guru ai 1.000, 500. Asa kebanyakan pulang 500, 100 sehari. Kada asa kebanyakan jua 100 sehari, 70. Ini sudah jar Nabi. Ayo. Ya ayuhan nas taghfiru, apa, ya ayuhan nas tubu ilallah wastaghfirullah sab'ina marrah yauman. Au kama qala, wahai manusia, ujar Nabi, tubulah, bertobat kalian kepada Allah, minta ampun kepada Allah. Berapa? Sab'ina marrata yauman, 70 kali barang sehari. Kada kawa pang ya Rasulullah 70 kali, salasina marrah, 30 kali. Kada kawa ya Rasulullah 30 kali, 11 kali. Kada kawa 11 kali, tiga kali. Kada kawa jua tiga kali, sakali. Kada kawa sakali, mati lagi. Paraya lagi lah. Sudah habis. Iyalah, astagfirullah tu pian handap banar. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Iyalah, nah, handak nang panjang bagus jua. Ih, handak nang bagus lagi baca Sayyidul Istighfar. Karena ujar Nabi, barang siapa membaca Sayyidul Istighfar pada siang hari, mati inya surga. Apalah Sayyidul Istighfar? Apalah? Ah, kada tahu ali. Sangat tahu nih. Nah, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nah, sakali membaca. Ini siang membaca sakali, orang tu bila mati siang harinya surga, dosa diampuni. Senjata mukmin ada. Ah, mana ada senjatanya? Sayyidul Istighfar ngarannya. Nggih. Nah, itu kan dibaca 10 kali menyeliputi barataan. Ai Sayyidul, arti Sayyidul tu pian penghulu semuanya istighfar. Yalah. Kita membaca astagfirullah, astagfirullah 1000 kali, membaca Sayyidul Istighfar 10 kali, tetap harat Sayyidul Istighfar pada nang 1000 tadi. Ah, nyamannya sudah. Nintu kan dibaca istighfarnya nih. Salawatnya pang pulang, nah bagus jua salawat nang mana nang pian hafal. Nang panjang kah nang handap kada sarah. Iyalah, yang penting dibaca. Kenapa jadi salawat? Karena salawat ini dapat menurunkan rahmat. Ini orang nang bersolawat, katuju bersolawat, dalam dirinya kena ada Rasulullah. Arti ada Rasulullah ini merasa. Karena kita nih seberataan di dalam diri kita nih ada Rasulullah. Ujar Allah Ta'ala, "Wa'lamu anna fikum Rasulullah." Ketahuilah oleh kalian, sesungguhnya di dalam diri kalian ini ada Rasulullah. Maksudnya apa? Nur Nabi Muhammad ada di dalam diri kita. Karena asal muasal diri kita, ma khalaqallahu ba'da khalqa, Allah qabla al-khalq, Allah menciptakan sebelum terjadinya penciptaan, binurika sayyiduna wa habibuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nur Nabi Muhammad dulu nang diulah. Imbah diulah nur Nabi Muhammad, dari bahan bakunya nur Nabi Muhammad jadilah alam semesta. Nah, lalu dekat dengan solawat jadilah wasilah, timbul nur tadi nang dalam hati tadi aktif, bahasa anunya tuh aktif. Nah, sudah aktif, ya merasa Rasulullah nang ada. Hah? Akhirnya bila sudah Rasulullah ada, napa lagi dalam diri? Ujar Habib Ali, ya, An-Nabi dzakal arus, dzikruhu yuhyin nufus. Nah, itu. Yalah. Bila di diri orang tu ada Rasulullah, orang tu katuju bersolawat, hidupnya dzakal arus, nang kaya orang pangantin tarus. Itu orang pangantinan tu rami kada kah? Ada orang pengantinan batangisan. Ada ai di TV aja basusuyutan. Tapi tetap senang. Iyalah, kan orang pengantin tuh kadada nang duka cita, ada. Wah, senang. Dzikruhu yuhyin nufus. Mah, menyebut nama Rasulullah, wah, senang. Bila disambat Nabi Muhammad, hidup. Asa hidup nih. Asa hidup. Ya, jangan kalah kita lawan orang Majusi dan orang Nasrani. Wan nasara wal majus aslamu baina yadik. Jangan kalah lawannya. Kenapa? Orang Majusi, orang Nasrani bila memandang Nabi Muhammad masuk Islam. Kenapa jadi masuk Islam? Surga di hadapan. Nah, kita sudah Islam badahulu, ayo jangan kalah. Nah, jadi bersolawat. Nah, basalawatnya terserah pian, nang mana pian bisa. Nang panjang kah, nang handap kah? Nang paling handap napa? Ya salawat Jibril. Nang paling handap. Sallallahu ala Muhammad. Itu kah? Nah, nang panjang mah ada salawat Ibrahimiyah, ya, atau salawat Fatih. Bagus jua. Salawat Fatih itu bagus banar fadilatnya jua. Salawat Ummi, macam-macam salawat. Salawat Bariyah, macam-macam. Macam-macam. Cuman nang mana pian nyaman baca. Tapi nang paling nyaman dah dibaca itu salawat Jibril itu paling nyaman sudah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nah, amun nang lain pian panjang. Salawat Jibril itu salawat nang paling tuha. Karena itu mahar daripada Nabi Adam kepada Siti Hawa. Nabi Adam handak kawin, dalam surga nih handak kawin. Karena sidin melihat binatang nang lain dalam surga nih berpasangan. Nabi Adam soranganan hidup kada rami. Biar nikmat kaya apa aja soranganan hidup kada rami jua. Iyalah. Lalu sidin bepadah handak beisi pasangan, diulah Siti Hawa. Sakali Nabi Adam handak beparak lawan Siti Hawa, ujar Siti Hawa kada kawa. Ujar Allah Ta'ala, bila ikam handak lawan si Hawa ngini, adakan mahar. Apa maharnya? Linguk, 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 linguk. Pas di pintu surga batulisan, "Asyhadu an la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Jadi ujar Nabi Adam, "Siapa garang ngaran Muhammad ini nih?" Nah, ini. Siapa garang ngaran Muhammad nih? Datang Jibril, ujar Jibril, "Itu adalah kekasih Allah nang diciptakan Allah sebelum engkau." Ya, kaya apa supaya aku kawa manang ini? Ujar Jibril, baca sallallahu ala Muhammad. Lalu ditunjukkan Allah Ta'ala sallallahu ala Muhammad, ada khilaf sebanyak tiga kali atau 10 kali. Nah, lalu ai maharnya kawa mangawini Siti Hawa. Nah, siapa nang membaca salawat Jibril, mahar inya masuk ke dalam surga. 1000 sehari di guru. Dikit aja 1000 tuh biar banyak kada. Yalah, banyak 2000 masih. Boleh jua, cuma kalau jar guru ulun, kalau sallallahu ala Muhammad tuh kada usah basaidina. Kenapa? Karena sallallahu ala Muhammad itu hakikatnya Allah nang bersalawat. Kalau nang Allahumma salli ala Muhammad itu kita. Jadi amun kita itu disunatakan basaidina. Kenapa? Kita di bawah Rasulullah. Kalau sallallahu ala Muhammad, Allah itu di atas Rasulullah. Nah, itu pulang. Bagus saja jua. Basaidina bagus, kada basaidina bagus jua. Nang kada bagus, nang kada dibaca. Itu nang kada bagus tah. Jadi dua amalan itu dibaca pada hari Arba Mustamir. Berapa kali? Berapa pian sanggup aja sudah. Badikah 1000, busia kada sanggup. Badikah 100.000, busia beliuran. Yalah, aja siapa pian kawa aja baca salawat. Ya, mudahan kita kawa maamalakan, ya lah. Mudah-mudahan. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, centingilah, "La yadkhulul jannata al-bakhilu wala khibbu wala khainun wala sayyi'ul malakati." Yalah. Artinya tiada masuk syurga orang yang kikir dan orang yang memperdaya akan orang dan orang yang khianat dan orang yang jahat perangainya di dalam hatinya. Nah, kada masuk surga. Orang pamalar kada masuk surga, orang khianat kada masuk surga. Alhasil orang bisi penyakit hati kada harapan masuk surga. Mudahan kita selamat lah, mudah-mudahan kita selamat daripada penyakit-penyakit hati. Kemudian dan kata Imam Ghazali rahimahullah taala, wallahu a'lam bissawab. Nah, kini kita sambung pulang lah akan datang. Bagus aja jua. Inggih. Arba Mustamir lah dah. Nang maulah bubur dah. Iya leh. Iya lah, mau Arba Mustamir lah. Hah? Asyura lo dah. Asyura lo kan maulah bubur dah. Tapi nang maulah bubur kah jua. Bagus aja jua. Bagus aja. Yo, niatakan kena bubur tuh kan baadaan lah. Model baadaan, model kumpulan. Nah, itu bagus meniatakan menjalin silaturahmi. Habis itu kan nah, bamasak bagiakan. Bagiakan, biar nang kada umpat tetap diunjuki. Jangan, ikam ni kada umpat jua ngumpul, bah, yang kada dapat jangan. Mun ada pujuki ha lah. Mun ada, ya lah, mun kada ada jangan diunjuk, mun kada ada. Ngaran kada ada. Amun ada unjuki. Iya, jangan munnya nang umpatnya haja aja. Nang kada umpat tapi banyak masih. Amunnya sadikit nang ini haja cukup ja. Kaya kada usah, ya sudah. Ini kan kita ya mana akhlaknya tah. Bagus saja. Ya lah. Niat silaturahmi, pengumpulan dan nah, saling berbagi. Ya lah, bagus saja. Ini. Bubur putih kah? Lalu kaya bubur putih ni. Maka bila bubur putih itu kada habang ya lah. Nggih. Ayo terserah aja, pokoknya amal baik digawi pada itu. Dan jangan tapi bejajalanan. Amun kawa kada penting kada usah keluar rumah. Kada usah. Di rumah aja bediam. Ya lah. Iya dosa tu nang bejajalan nang anu hari Arba tah. Mun hari Kamis maraha. Baik peraya ya lah kunyuk-kunyuk kena abut abahnya cari. Adalah nah ingin sini aja gin lah, wallahu a'lam bissawab. Ulun minta halal, minta ridha lawan pian berataan, minta maaf dunia akhirat. Mudah-mudahan apa yang ulun bacakan tadi, ulun sampaikan tadi bermanfaat bagi kita, terutama bagi diri ulun seorang, dan mudah-mudahan dengan barokah kita berkumpul di sini dengan niatan menuntut ilmu agama dan niatan silaturahmi, mudah-mudahan segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa guru-guru kita, kulawarga kita, jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala zahir dan batin seumur hidup, dan mudah-mudahan kita berataan mati beriman, masuk syurga bighairi hisab, dan dikumpulkan bersama dengan kekasih kita, yaitu Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam syurganya nanti. Ala tilka hadhihi niyah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد هذا تفرقا معصوما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد.